Notre langue se caractérise par une mosaïque de mots, une diversité considérable. Je vais vous en faire une démo. Sans paraître démodé, on peut modeler son lexique pour ne pas rester immobile comme un bloc monolithique. Il existe une multitude de mots de toutes sortes, ils se cachent partout derrière chaque porte. Les mots de style peuvent briser la modestie. Les mauvais mots décrivent le maussade et le morose, tandis que les mots roses parlent de bonheur. À chaque mot convient son objectif, sa chose. Il ne faut pas être timoré, ne pas avoir peur d'utiliser le mot juste. Il faut fuir le motus, ne pas utiliser un langage digne d'un mollusque. Je dénonce les langages composés de mots lourds qui semblent cracher d'une bouche comme des mots lards, des mots moches qui ne sont pas des modèles. Marmonnés par la modernité, ce sont des molotovs tentant de démolir les modalités pourtant si belles de notre langue bien-aimée alors qu'elle nous offre tant de possibilités et de combinaisons. Les mots du cœur suscitent l'émotion, mais les mots font qu'ils sont aussi moqueurs. Il y a des mots d'excuses et des mots rieurs. Il y a des mots râleurs, démoralisants les plus mornes, des moralisateurs qui résonnent et résonnent dans les têtes têtues et obstinées des personnes trop molles moralement. Moralité, les mots sonnent comme des leçons pour motiver les mollassons, mais laissons de côté ces motifs moribonds. Si les marmots des mots en ont marre, s'ils utilisent seulement des mots d'absence et qu'ils sont à court de mots d'excuses, je pense que c'est à cause d'une enfance emplie de durs mots. On peut qualifier les mots anciens de monuments. Le maniement de ces mots peut paraître pédant, mais les mots vieux, vaut mieux les sortir du dico. Le poids des mots est tel qu'il y a des mots lestés. Les mots sont une arme qui permet de mots lester. Il y a des mots plutôt saoulants comme le morito, des mots plus ou moins ponctuels, le motard et le moto, des mots à bosse, le chameau, des mots à brosse, le plumeau, qui s'embrasse pour un salut, ça c'est le chalumeau. Les mots ont des prénoms comme Maurice ou Monique. Il y a des gros mots, ce ne sont pas des sumos, c'est Monique les mères et casse les couilles, traite les filles de mots rue. Ce sont des mots vilains, des mots de la rue. Des mots de Molaire redoutent la limonade. Des mots de Molière redoutent la mascarade. Les mots sont rapides, en effet, les mots filent, ils sont menacés par le temps qui les poursuit comme l'hémorragie menace les mots fils. Par moments, le moment pervertit les esprits. Comment savoir si le maudit vrai maudit vraisemblance? Car des mots font semblant sans blanchir leur sens. Les mots de passe dépassent les connaissances. La personne monopolisante par un monologue, la discussion n'est pas un exemple. Les mots ne sont pas des propriétés, nous sommes libres d'employer les mots que nous souhaitons. L'intéressant dans les mots, c'est leur mobilité. Les mots se déplacent des oreilles aux bouches, des feuilles aux stylos, des écrans aux touches. Ce sont véritablement des mots de liaison qui peuvent causer une rupture sans raison, ou bien avec préméditation. Des mots cassants cinglants peuvent faire couler l'hémoglobine. Des mots souples comme des mots cassins seront nécessaires pour redorer le moral d'une mine. Trop de mots en tête donnent des mots de tête. Des commotions du fait de l'énonciation de mots arbres. Les mots sont comme les notes d'un morceau de Mozart. Ils s'associent et se mêlent pour former une osmose. Lorsque celle-ci est atteinte, c'est l'apothéose. Il y a des mots volants ou des mots passants qui errent sur les feuilles de tous les écrivains comme Molière, Oxmo ou bien Maupassant. Ces êtres à la recherche du mot parfait, parfois en vain. Je voudrais tirer mon chapeau à tous ces jongleurs de mots qui jouent avec les lettres sans chercher la monnaie. À tous ces modestes auteurs de textes lacrymaux, ces artistes qui rendent plus belles nos journées. Merci.